Apa kabar? Kamu berada di rumah sekarang? Cikgu harap anak-anak berasa gembira, tenang di rumah bersama dengan ibu bapa. Selamat pagi. Okey, hari ini kita akan menghadiri kelas sekolah minggu dan cikgu berasa sangat gembira kerana anak-anak dapat mengikuti kelas sekolah minggu kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita memulakan sekolah minggu kita, mari kita berdoa bersama-sama. Cikgu akan bawa kita dalam doa, kunci tangan, pejamkan mata dan tundukkan kepala. Terima kasih Tuhan, kami percaya Tuhan, Engkau ada beserta dengan kami semasa kami menjalankan dan ibadah sekolah minggu kami pada hari ini. Dimanapun kami berada, Engkau ada sentiasa bersama dengan kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amen. Okey, baiklah. Sekarang sampai masanya kita akan bermain game. Okey, anak-anak pernah main game gunting, batu, kertas. Pernah main game tu? Okey, kalau tidak pernah, tidak apa. Cikgu akan ajar. Okey, kalau gunting lawan dengan batu, siapa menang? Batu boleh kena gunting ke? Tidak kan? Okey, jadi batu akan menang. Kalau gunting lawan dengan kertas. Okey, ini kertas. Kertas boleh kena gunting? Ya, boleh. Jadi, gunting akan menang. Okey, kalau batu lawan dengan kertas, siapa menang? Okey, maksud dia, kertas ni boleh balut batu, jadi kertas yang akan menang. Sebab dia boleh balut batu macam ni. Okey, mari kita main. Kita cuba. Okey, gunting batu kertas. Okey, sama-sama kan? Okey, kalau sama-sama macam ni, seri. Main sekali lagi. Gunting batu kertas. Okey, kalau macam ni, okey, ini gunting, ini kertas. Jadi, gunting boleh potong kertas, jadi gunting menang. Okey, kamu boleh main ini bersama dengan adik-beradik kamu. Okey, cuba. Kita sekali lagi main, okey? Gunting batu kertas. Okey, kalau macam ni, lepas tu, mana satu menang? Kertas ke batu? Okey, kertas menang. Sebab dia boleh bungkus batu. Okey, kita sekali lagi main. Gunting batu kertas. Okey, kalau macam ni, ini batu, ini kertas. Boleh gunting ke batu? Tidak kan? Jadi, batu menang. Okey, ini ialah game simple yang cikgu ajar pada hari ini. Cikgu harap anak-anak boleh bermain game ini bersama adik-beradik dan ibu bapa di rumah. Enjoy!
Alkitab selalu ku baca. Srek, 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 srek. Tuhan ada di hatiku, ada di langkahku, ada di hidupku, dan terus bertumbuh sirami jiwaku. Berbuah, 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 berbuah. Dari mulia lebih semangat. Kubuka Alkitab. Kubuka Alkitab, selalu ku baca. Srek, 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 srek. Firman Tuhan ada di hatiku, ada di langkahku, ada di hidupku, dan terus bertumbuh sirami jiwaku. Berbuah, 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 berbuah. Demikianlah firman Tuhan. Firman Tuhan ada di hatiku, ada di langkahku, ada di hidupku, dan terus bertumbuh sirami jiwaku. Berbuah, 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 berbuah. Kami menikahkan ya, berbuahnya dari kecil dulu. Berbuah, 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 berbuah. Yesus Kristus. Sebelum kita mendengar firman Tuhan, cikgu ingin membawa kita di dalam doa. Cuci tangan, tutup mata dan ikut cikgu berdoa. Tuhan Yesus, sebentar lagi kami akan mendengar firman-Mu. Berkatilah setiap kami yang akan mendengar dan juga guru-guru kami yang akan mengajar kami sebentar lagi. Berkatilah setiap kami ya Tuhan, dan bukalah hati kami, bukalah telinga kami, dan bukalah mata kami juga ya Tuhan, supaya setiap apa yang akan kami belajar ya Tuhan, akan kami ikut ya Tuhan, akan kami ingat ya Tuhan, akan kami lakukan dalam kehidupan kami. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Amin. Di pantai Danau Tiberias ada Simon Petrus, Thomas, Nathanael, Yakobus, Yohanes, dan 2 murid lainnya. Aku pergi menangkap ikan. Kami pergi juga dengan kau. Ya, kami ikut. Ya. Mereka berangkat, lalu naik ke perahu. Tetapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Dan ketika hari mulai siang, Yesus berdiri di pantai, tapi murid-muridnya itu tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Hai anak-anak, adakah kamu mempunyai lauk pauk? Tidak ada. Tebarkanlah jalamu di sebelah kanan perahu, maka akan kamu peroleh. Maka mereka melakukannya. Lalu mereka tidak dapat menariknya lagi karena banyaknya ikan. Itu Tuhan. Ketika Petrus mendengar bahwa itu adalah Tuhan, ia terjun ke dalam danau dan mendekatinya. Lalu murid-murid yang lain datang dengan perahu, karena mereka tidak jauh dari darat, hanya kira-kira
200 hasta saja. Dan mereka menghala jala yang penuh dengan ikan itu. Bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu. Ketika mereka tiba di darat, mereka melihat api arang dan di atasnya ada ikan dan roti. Marilah dan sarapanlah. Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Benar Tuhan, Engkau tahu bahwa aku mengasihi Engkau. Gembalakanlah domba-dombaku. Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Benar Tuhan, Engkau tahu bahwa aku mengasihi Engkau. Gembalakanlah domba-dombaku. Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Tuhan, Engkau tahu segala sesuatu. Engkau tahu bahwa aku mengasihi Engkau. Gembalakanlah domba-dombaku. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya ketika engkau masih muda, engkau mengikat pinggangmu sendiri dan engkau berjalan kemana saja kau kehendaki. Tetapi jika engkau sudah menjadi tua, engkau akan mengulurkan tanganmu dan orang lain akan mengikat engkau dan membawa engkau ke tempat yang tidak kau kehendaki. Ikutlah aku. Hai kids, kita sudah sama-sama mendengarkan cerita hari ini mengenai Tuhan Yesus yang menampakkan dirinya. Tuhan Yesus menampakkan dirinya kepada murid-muridnya ketika Simon Petrus sedang berlayar. Dan setelah itu, ia juga makan bersama murid-muridnya. Dan di akhir dari cerita firman Tuhan, Tuhan Yesus bertanya kepada Simon Petrus, pertanyaan yang sama namun diulang sampai 3 kali. Mengapa Yesus menanyakan hal yang sama hingga 3 kali ya? Ya, karena ini adalah pesan penting yang diutarakan Tuhan Yesus untuk murid-muridnya. Tuhan Yesus bertanya 3 kali untuk menunjukkan bahwa ia sangat mengasihi Simon Petrus. Dan di akhir dari cerita ini, Tuhan Yesus memberikan pesan untuk Simon Petrus, yaitu gembalakanlah domba-dombaku. Apa itu artinya? Apakah Tuhan Yesus meminta Simon Petrus untuk menjaga domba supaya tidak dimakan serigala? Tentunya tidak itu yang dimaksud Tuhan Yesus. Domba-domba yang dimaksud adalah anak-anak Tuhan. Pesan ini tidak hanya ditujukan untuk Simon Petrus, tetapi untuk kita semua anak-anak Tuhan. Supaya kita menjadi gembala atas domba-domba Tuhan. Dengan cara adalah menceritakan firman Tuhan melalui perkataan dan juga melalui perbuatan kita. Tapi kan aku masih kecil. Nah, kita walaupun masih kecil, masih anak-anak sekolah minggu, tapi kita juga bisa melakukannya. Kita bisa menceritakan tentang kebaikan dan juga kehebatan Tuhan Yesus kepada teman kita, kepada mama, papa, atau kepada orang lainnya. Kalau melalui perbuatan, kita juga bisa menjadi anak Tuhan yang rajin, yang taat kepada orang tua, taat kepada guru, dan juga menjadi anak yang tekun untuk belajar, tekun berdoa, membaca firman Tuhan, dan banyak lainnya. Dan tentunya kita mau menjadi anak Tuhan yang manis. Oke, Bible lesson hari ini sudah selesai. Sekarang saatnya kita mau menghafalkan ayat. Ayat hafalan kita hari ini iaitu Yohanes 21 ayat 17c. Tuhan, Engkau mengetahui segala-galanya. Engkau tahu bahawa aku mengasihimu.
hantarkan ayat hafalan awak ke nombor cikgu di WhatsApp. Seterusnya, kita akan mengumpulkan wang persembahan di dalam ibadah memberi. Adik-adik boleh sediakan wang masing-masing. Kepada yang tidak dapat memberi pada hari ini, jangan bersedih. Kita akan sentiasa berkumpul bersama-sama walaupun secara online, dan adik-adik boleh memberikan wang persembahan adik-adik nanti. Okey, sebelum kita memberi, cikgu ingin membawa kita di dalam doa. Ikut cikgu berdoa. Tuhan Yesus, sebentar lagi kami akan mengumpulkan wang persembahan. Setiap kami yang memberi ya Tuhan, Engkau berkatilah kami ya Tuhan. Begitu juga dengan yang tidak dapat memberi pada hari ini ya Tuhan. Berkatilah kami semua ya Tuhan. Lindungilah kami ya Tuhan. Dan berkatilah ibu bapa kami yang menyediakan kewangan kami ini ya Tuhan. Begitu juga dengan guru-guru kami yang akan menguruskan kewangan ini ya Tuhan. Supaya setiap kewangan yang kami kumpulkan ini ya Tuhan akan dapat kami gunakan ya Tuhan untuk kemuliaan nama-Mu. Di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan ucap syukur. Sama-sama kita katakan amin. Ibadah kita pada hari ini sudah sampai ke penghujung. Okey, kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan. Namun sebelum kita bersurai, cikgu akan membawa kita di dalam doa penangguhan. Kunci tangan, tutup mata, dan ikut cikgu berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami mengucap syukur kepada-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan di atas kesempatan yang telah Engkau berikan kepada kami pada hari ini ya Tuhan. Untuk dapat belajar firman-Mu ya Tuhan bersama kawan-kawan yang lain, walaupun secara online ya Tuhan. Sebentar lagi ya Tuhan, kami akan menamatkan ibadah kami pada minggu ini ya Tuhan. Berkatilah setiap kami ya Tuhan, dan lindungilah kami ya Tuhan. Kami akan kembali ke aktiviti kami masing-masing sebentar lagi ya Tuhan. Berkatilah setiap kami ya Tuhan, supaya kami dapat bertemu kembali ya Tuhan pada minggu hadapan. Di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur untuk semua ini. Amin. Bye. Kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. Selamat pagi. Lukas pasal 24 ayat 5b hingga 6e. Mengapakah kamu mencari Dia yang bangkit di antara orang mati? Dia tidak di sini, Dia sudah bangkit. Baik kawan-kawan, terima kasih. Shalom dan selamat pagi semua. Hari ini saya akan membaca ayat hafalan Lukas pasal 24 ayat 5b hingga 6e. Mengapakah kamu mencari Dia yang bangkit di antara orang mati? Dia tiada di sini, Dia sudah bangkit. Kawan-kawan, hari ini saya akan bacakan ayat hafalan Lukas pasal 24 ayat 5b hingga 6e. Mengapakah kamu mencari Dia yang bangkit di antara orang mati? Dia tiada di sini, Dia sudah bangkit. Sekian saja ayat hafalan saya minggu ini. Baik kawan-kawan, Tuhan Yesus memberkati.